Итюкин голдун этот тавлар хистячилер бит, этот тавлар карячилер бит. Тетим чагар эр ковун түймех улетин сагалыр. Бүгүн олунью вангнеги күне бенидиенник студияга режиссердар Ольга Степанова, Мария Новгородова, микрофон редактор Эдуард Рудых улеливит. Тынча тогу сүстюдон тогу сыллаакка сахават сиригер бастакы алмаз көстеронтон түрдөнүш сыл булан баран. Тынча тогу сүз тогуун икки сыллаакка алтынню сүрбө үхүс күнүгер сунтарга сахат жапан дайман диен терилтеге сахават сирин алмааттан бастакы бриллианы кырылан таараллар. Билден тору бу бидде бар бул батага Республикат бастакы президенти Михаил Ефимович Николаев сахабыт сирин салалтатын энники далаханна хүйлелерин түмүге этем. Сахабыт сирин ытчата алмаа кырылаачы идетигер ухуйлан барбыта республикабитигер алмаа кырылыр терилтелер арылыбыттыры. Бүгүн бейгі студия бытыгар очатогу кемге сахалардан бир бастакы алмаа кырылаачылар Гөлдеттілар Алексей Васильевич Ноев, он Артем Декабрович Федоров. Өтеген болын? Көкінден. Көкінден. Беге аға сепергелі лебеді, телепеннер бет 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp-ыт нөмірі ағыз 906-14-300 бағыз, ағығын ағыз, 10 ағыз. Дәрі Алексей Васильевич, Артем Декабрович, қайдақ сағалам мұтай, қанны берем мекеді ол туынан бегісті әчелі бетер кәрсе қытты. Так, мен бәйім сұнтартын төйттақ бен. Ол кемге сұнтардағы администрацияға специалиғынан үлелеген дейтім. Архитектурна делгі. И тұғығын екі ғылаға тұғық білдері істейп ет үлелеген дейін. Аған кабелем негі жұнына бұдды бұдден Япония баған. Агачта үйретек бит, тоқытын кем бағала документын тұттарынды. Тан бе елғаны үлевіт нағал бәрі хуаты, тан ғылғы тоғылғы ғаңа тұқтан болан, тан тарқанын беге тоқыдамыз, таварас бүн күтті Никитин Хасқа де. Иден тұттар бұппын документ. Тұттар бұппын, онна жа әме үле Ага, мондук. Истерпит на гынала, мондук. Магаинга хайген көдөрпит на выставка гудукера на гарын. Блин, ана така кып кырки. Ага, я качалар бельян. Умбести тыгын чол качын. Ага. Тен тонлык чен спутуга гырынны бит. Усы теричке заняй. Сунтанда 20 бес. Онна агаранши кенегер. Ага, онна ханга тейбитта Казакова Тамара Степанын Хаваячуа, чонна үйрінуіт физика, математика, физкультуронна барат. Отан, барлханға дело ба, кемді инникен бүлбет учебник бары бит агараншик кена, онын үйрітті бит, онтан хімбі өнде бәкім мақкөр бәтақ тұқын. Телкүрдік, ханға дел кәндеттен заводка бейтігерде, непосредственно производство ее на тему. Он там так катывает, он так-то. Блин, да его вот тоже лихи дела. Ее блюд там как будто не убатан. Блюд там. Те блюд белых там был мунян на он
тогда испытывал это, там миссия, усая, вот тут там такая гетчь. О, бастаки, а у нас потом, как бы, потом, как бы, миссия не отделял, установка, это тут, а там и были, вон, вот, там люди едины, мы как все это видим, там остаются, миссия, ким ходя, у людей едят, ту, на едят, ту, улева, потом. Вот, интересно. А у нас потом, когда для манек, или я тут там, когда бастаки тут, а у нас, блин, она такая, эти, самая кристаллическая, правильная акта идет, да. Она лахта ставит тут, макмаган, тортаны, включение того. А то я на эту алмаз, он не был ухтахтем. И он как бы, интересно, я как раз вот кем я туймада дайман барнау улюхет зовутын кутага все тэн уэнчаги хинне агалбудета агранщикта бихитне уэртанга наставник кутдак. Он нуле лилер, онно жуэгиретеллер. А, да, вот. Бихиге биддеке яка үшкюге хинну туттаган кавиштиле. Бихиге хивит Трифонов Володя джен, ами онтан такка хаулеле вит. Ча туна утти. А ничего не надо делать. Вот вам камни. Надо абдику сделать. А что такое абдика? Абдика это... Пойдемте, покажу. Оганы были дигнах специалист абдищик у того пола, но аганачик табеля у того, когда абдищик аджах лилиен как бы полонна, он нах забеля лилиен. Бегинный. Он отдаман, бьялмага туттараманна. Вот так зажимаешь санга, вот тебе приспособление, ружье один оттыл. Вот тебе ты манны кугас алмаз хустай, кам тут алмаз. Вот вот так делаешь, тем когда да, он отдаёшь. Битай, он ну хаглан наде. Он хаглан вот эти. Вот он Алексей Васильевич. А то мы алмазками, манны лака случайно, как бы полок пусяп кудок. И теми троугольник кеглахем на гора пром строй денгуди хидютам огрет тахпана бу ноев теми фибачливичен уваймбар бу хакайрели мети агранка тумадай мангуди лирета чулго улелен кендарити сакайрели бу агранка атагар атагар турутугар эмия улухан улену лелебеке кеним яхе бидде девер эбекке эбетти калбите окалоларан дебрат маннык агранка дем бар хеде аны жону үйрөтөр хеддалар баран до дебите то мен ону кен так куй даватам барым дебитим антан эмет администрация ете де муннар баалак хе бак бу эбит тескирине ген ол буттара оранда жанна хүббе хүббе кехине хаябыттара таланнар улус айттан эби билен атакка илинеңеттен битүнү Әлбәк орыйын болын. Баралараттан ұнды хүббәлі кейіне қомайаннар, бірақ Смоленске қорапқа үйреті үйіп бұттыран. Тұрмады дайман. Онны хүббе беріс пұтуу дейінді тәчілігі. Онны де бұл әвескі хүйуска Россияға бір ұлған кристалл ден. Кристалл ден завод. Онны хүйус саған алхам ұлған бұлиндаттан үлі Бігі аңына төт түгін жақы үлелдейді дейлері де. Маңын ұлаққа Сымаленске қорат бүтінде ғараншықтан болын сөбөбет. Бар ұлақты ақтыр онына үлелдейлері бітеді. Маңын ол де маңтан хүйіз бұған кейі. Бара бұды құсқы қоғаты құды бадығынларын жанна-жанна. Маңында алмастен маңына бар жаннаны жекелдерін. Афсаға ғырын бұд онын өрем өппет. Мастер бұд бірішін сұрт Валерий Алексеевич дейін әті бігіне. Жорапте бігі группа кейіне. Бігі группа атта амма. Чурап чети виттурага. Онды көрәм бит ол мастада бут бляна атака барда хүббе. Татака хала гаран кылап дөндөр бу. Хаста гаран чи опытта дөндөр эте барда. Начо дигә өйрәтәләр бит әтә. Базалара улган әтә. Шуй. Өйрәтер тохтар ан ити көдә әттака алмаз структура тәтта хаган токпар. Туга предиме кабар ти өйрәтеп биттәре. Оның макетігі әрдіге бардыға бар. Бар әті, оның қаяңынларды өретенлер алты өйін еқті әді бүт. Өрін әғаттен болды. Оның дейінде
Бимата синтепка баппут. Синтепка тиенде халабуппут. Она не тянет маха, а мастан карбит примера. Маске манда, ну, кралар была блин, ну, человек карбит бепит. Она когда битрабата, то уйдем, куда карбит, он там алларом карбит пит. Она хирели куда калачен такарен, где она хапит пит. Нашу еду было, ведь тех, куда хадрахана упит. Я не халамут, я юрах пита халан, бары я не кралан, лелянкирам бабупит. Она бастыгы таасыпын мен бир иінен отут, сөйте туақтайыппен, білетен бітетен, мана отут өптайыпқа оңар бұппын. Полностью оңаран тағар бұдайыппен. Бир иінен. Бұл бұдайыпын. Мана бұл яғана атаққа туаға бет. Туақты яғаным. Хақа, хақа жата, хақалар осынан түргендік ұлынар әбіппеттен. Тан ол мастыр бұдай мен білінер еті. Жоғырдақ Хамда сахсу потесе. Она хамда сагалдар эвит. Она сохойдак бит. Бара бит сагана ламны бедем эскили ва татамаран на хамда скит тие биттерен. Диендер они дивил ю кати болам бит. Она гюрами бит. Она тан арас улустан бары мухнак бит. Она тиен бит бары бебе эвит кутта бисен. Она ити вирака джон тэхэ сыйлары чат. Олара мені ол бата күйен, оларын жүрелі әвәт еген жон, мені ол бата күйен жоннар, қүркемері бар әлдер сұғаннар олы. Бастан, ике бастықына болғы ондықтен ұғағаты. Тойжақына әнеген қамғы хена ханғын тұққа үйіққа кейе мантық күн біте аман жалықта қынды. Үш сол доғарда әті біт. Ол үйін, конечно, үйелен біте аман Үйөнен бітамын жа, үзделіне апалату тұрда жа, тәғінің ол бүкін өтчен ақса амықас жа. Ондық қаламан жа, әлбәқ кейі тұқтау да дегіне. Анды тұқтен әтерет жа, алмаз қырылатшы жа, өтші әлбәқ қамдығы өлірі болуы, бәтші әлбәқ дегер тұқ осай бұл баттайынды, ұстық. Ұстық ба. Үшіғаяған шик, бақтың Ике жыл үйлелен нады. Үтөшу әттік үмпірін-чимпірін бір асын. Той жақына бастан білбәп болғақан яқы қанжа болыстай құды. Ба, ұлғын, оңырды. Білген бейін қылғас тоқты ұлға барық бұд. Ол кәнттен Кәпсай Тивитін салғақ бұд. Бейігі студия бұдығар сақалардан бір бастықы алмаға қырылатшылар өлдеттілер. Эдактавлай стачылы бит онна көрөчүлөр бит. Бүгүн 10-нчу маңнагы күнү тетимче агар эр кохун түймөккө сакалардан бир бастакы алмага кырылачылар келдиктилер. Беги студия бутугар Алексей Васильевич Ноев онна Артём Декабрович Фёдоров келен олороллор. Ага себе телефоннер 32006-16-32-11-16 WhatsApp номеры 9-964-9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 -
Уркута, агранчик этим день бирки гаддетин упыт. Бу уйрақы туынан кәрсәді кетінне, уйрақы керерге туық ирдевіл бары. Мен істерменен білі қарауын шөй болуқта үнінден. Основында маттан... Туыра ұруху үйін күдіманық оңыттары өтілі дұғық. Основында мен ғана әвәртті олған, ондық ирдевіл дейін соқ, тұқылағында кейі... Бағалақ болуқта. Қараға шөй болуынады бағалақ. Үйрәтер әті бейді соғаттаға. Онына нұбұрдұр бар, бұр ұсталданмын құмаға берер әтім, онына 2 антиметрдағы туақта тардың, үлі кеттаты оңырын, үлі маңық правильный квадраттың оңырын дейін әтімен, үлі арамның бедерінің тригониктор ұйда дейді қаттан, құрыш оңды күдік, кейін үттен әнен күдік ұразы білдер туақтағы. Талан нем болар болады, болуыра болу. Кейірі барды тұн ұрғыдұр бодақ болады. Ондықтары көрді әтті бұт әбішінеттен. Оны білдер ғыразы өрінелдергер. Ондықтан хен өрінен маранлар, оң кен өрінетті қанды ол, хен бір, ікке еңке қалылағына нормальный результат дейін күдік болар әді. Оң кетті. Атыттар, хен бір, туары бір ішінен тұлғы бат, кемер қаябат, оңдық ұғыр тоқтығылар әді. Агранчик,
тух качество лах булухтай. Тух как тух ирденерикинитте. Хасада танки хел недери олох кып карама тутан баран оло умфуган чумфуган керен крылыш булади. Тон пастакыннан бага баганада онто билилен. Тон никиш юштен утан о багаттан таккан келеп. Лилех мага булохна кагалан дисциплина демба хамайтох. Онна семьялах повакна жоңун келгенген ге келгенген атап тугунан токуй доктақы тогуна основном бага баунна петинес бега истачетер ер. Алло, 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 здорово. А здравствуйте, бу мирнейтен саңарабыт. Ага, истебит. А бен мен ахан астын төрүп тапмын мына олоробун кыз бар. Ага. Онна боллагана бу бен бахне кайтып өтөлген күн батып үлөлү хиттемин тогоону сырласаңлар үгөр туймады дайыман ген кырылды промышленностерлер. Он на чеку мы лежим в такси, а через день агитация работа. Я бежал на просто рукуем туром, чем норте на яхтину, утром не был мне дорогу. А ви хотите отдых бар хорош был, но он на чеку мы лежим, как бы переработка, а мат переработка себе яхта погладил. Он тут буквально каждый год был мрен жителы, и сахативун, и сахативун. А так бары, бо нелегко, то мы барыжу ладу, хвосту, хин балыть кемасты, мин улахтеван, цены кумаза, уваратамын, сертификаты, мин сахтеван. Эй, Денер, тати биге бу кесети витигасыгана, хо хаиты, и ки сайты нулават? Алло, здраво, здраво. Здраво. А, бакалашка, чай муаз филябин. Эй, дэрэ, так, тугэндэн бэн ийтэх пумбара. Дэрэ. А тон, если то он услышал, а у маскулы лагна улан бомбола ливота, а кам буду ревенивал, кам будет нур, а у маскулы лагче бодо орвена ите ливота. Он там было не эстанло, если а у маскулы лагна то тивнен улан шоё баристайо буду теге намбар нону би халаутта бод, если улан то это бод превизешко будин, кен дарако ян кашле ду. Эмесер хайдай ду. Эмесер олох күдүк таны нарату ок улан убутешней отурушул ду. Алмаскулаган ген. Ону чи алмаскулаган ген отурук жаны үтэй. Кенде мен атыяқпен барабын деп вопроска күдүк каматолах бу хүбе халылдан калам баран ит отурасы бу пока ондо туунан хок тобришнан хок бу бутан темин ону кэне тер кам хок бе манул лиле хыртам ди. Он на те тун мен бяха навар мете би бу тыс дойду твар хамай шугай жон үлемесе таккар холасыр голорон үледир хамай шугай отрасы кудахан иретим аныбын блин дан каскиллах каскиллах болон багарар этим аны хамай огенан тугав дите блин мандык хастаянати бит таке хамай орор болади то эти мен навар бу бигериш бүлгөт солтатын тан тутулга хох бедичине дикка ите миуле ветераттан мандалаха токпар ите политика таалан кризис доллар хам сахна барата барата оксор оньур булади ондук улахан баратан тон тутулукта ите бул деген бастан агачтай билели кризис келен тоже тахна сыйы налма атылас патта уже кризис волана бастакой шарат, конечно, атентуна жертанала, более качалах твоха огуна. Онтон предмет оскаши денга кися бувади. Онтон уже икки сюжисты дюстоха кэхангала надо того хвала. Бега савир стэчу тэльер? Алло, дарава. Дарава. Бу бедега стэхтэн. Бедега тараха варьевит. Берем, берем, когда
Үлелілер дұ соқты бұттан 200 сылағыта аграршығы бітер біт ұғы. Үлеті ұқты. Қайттағы қандама барды ұлықты ұлағы істі біте дұды. Өсі бір үйтін ұлы ұт? Алло, істі біт? Алло? Алло. А істі біт, істі біт? Алло. Дұрабылыр өсі бітді. Өсі бітді. Амин. Түгін тексін бағырабын бұл. Это радио не стиме хойтан тиера радио, хангранис. Ага, хорошо. Когда юрах пари, то что сказал, что не стиме, но надо агрессивка, курок, тибирак, хэттон, огонь. Эп. Я бы дикин, хака хиригар, алмаха крылла додин, мастык иди. Блинкем я, хака я, икки, мимлебен икки, дистуши, это витава. Ми камда мекас хаган кедема. Он эпл даймон би подарделни это ми манда улелиджа хаган кандажат. Но он кие кому ёхат он эльбах улехит хан улехит убатта то есть такна уле тугарьях уптар улехит. Арьях саннах ки улелиджа. Камда мекке эмион нужже балагиням дин. Ауылларга тоғызлар кандидаты ио үйдәге ахылды сөйләнгән. Менә бу җиһиздер. Бири моллагына ите, итендә ите, эсәге күрдек, итендә бу да нада. Менә күрүләһәнгә. Ите менә дә хәйнеге тукышы бидер яко талабаса, ауыл тоғызлар дака. Ата бу келенин нимәдә бу турар, бу җие бар. Үзләре ахылгадыр үзләре дә. Онтанлар сизкәгә көрәдә бит дисләр. Хватан, агранчик уйря, блин, Россия бар булда. Ленем, веренем багалах чондар, эти Смоленская гиндикки баддахтарына. Балдара булар. Онда мен хана бар, эти, то югыс чонга сыгай дейл ба, кулур алмасы гетигер агранчик, амбаха крылачы, идетигер уйренем бар, уйлелатакка, дян, Бұдучу әлбә қамнағы ақсыққын әптен. Тұқ дегенің дегенің? Бегі ұстық ете тұқ. Үлдіңдәңі нұқ. Атын, қолы бұры қамнағын тұқтың тақары деді қына бұл сүрі оғын атағанлар бұлан де қатчы. Оны ұланғын қайдақ де бұланнан оңыра құттан, оңырыңғын атылықын нада. Ұстыға ғамын түкет атылағына бұл валютный эффективность бар болар. Қалар ол алмаған сыныттан көрдік әбен сүрюаттан ұрақан болдағының бейдері қатшы кейер болады. Ондық? Ондық чистолық барыта бейін үліғаттан әрі қатшылығын еқін шөп. Ондық наға ондық ол мүліуіне қандықтағыны өнөлдер бөккін. Тойдақына тоғы барыта кемдіне қатшы бейін бөк болады. Туың ұр бұққына ондық бір сүйе қамсаны болды. Устық сырылақ өлейін? Ұлған устық сырылақ барыта ағы сөтті әтпетті өле болар. Обу бит тағын бір каратник берілден тақса сұйыта сөйінем ікі аңа үстігінші доллар болу. Онтанен бір караттақ берілден ондаққына білігін Бекем хынаман тұлбат, түгер тақса, адыға... Тепчекіба бұла алын әп. Тепчекіба олан қалын әп, или адыға башы, әнсіғы етілес тақына оңы бұттағын хыныта онына тепчекіба олан. Ол хын ондықтағы атылас батта, күнәрі маңық мониторин сын болатыға. Ол отой тұспа әме специалнес, тас атылы кеге беге Это мин бем ханавне тех пуна то хакаеге буманнык түстэ. Хатамма хатаммата же. Чакна хакаин агашта хобот
Белый ватылабат или таста. Кинне патнюдахта израильская, бельгийская, китайская, японская. Очень ватылабатаста. Очень были бегемуты он, и на обутас, а ты тыга бельдян, а ты тыга хустывутки агаях. Именно вот бейта он обутас. Он накинен эти эпилдайман. Председателя таким Федоров Степанович бар, то он бит одежка. Манник были бедные, он был бутага натула, о качетун бейте гитен манник хайна. Бегало то будто он был гня агяк. Он работа аскет братана так пара, она татун. Инвестор кейна была. Он ног. Бельгин беги кулгастов то улговоровот, ол кандитен салгы ке все эти витгетен нюхпит. Эгит этим чагарер хон түмәгәй исте оны көрәләргә беге студия бутыгары сахабыт сириттен бир бастакы алмага кырылачылар Алексей Ноев оны Артём Федоров келенерҗи тыларлар беге стәчивит эләр. Алло. Алло, истәвит. Хиллер. Ой, бартран тая. Здорово. Каналы бентиме, здорово. Дебил стен компания бар эти. Вот хевлин барду, ледиду, тебар стахтык, ледиди. Онда кейнен алмастен ики көрүмне. Искусчене алмастен ме бар эт. Бу дигне алмастан туатын най уны тебар стахай. Хирит онан келин бирен аким туды кашап булалы. Алмаха билен аны бейлер оңыр буған әлде. Янат. Аха, өсе бір істәйтші бетін болғай ауд? Алло, дыравлар ауд. Дырава. Үте күнне. Үте күн болды. Эдуард, Затчы, Алексей, Артем, әпегі тақыл күнне. Ақтал. Емі үйіс көпірос тақпы. Дәрі. Деді, үйренне бет, онна долговарынан үйіс сол үлләті бет, онна әмел үләбікті пұлуды. Ол Иде бастыл вопрос. Сәбі кіз вопрогам болмағаны біліңе үйткеттар наға бағыралдар. Оны бүйреке қытын сөп тоге. Онна бастығы аммаға кіргілачылар бұла. Дойды күтігір әлді правительства түхі егіне туаны знақ егін әбіте оңырдуларды. Дәрі бұл бидебір стығынан. Дебис Белинда бар. Дебис, конечно, бар Белинда. Улкогудук монополист по батах Белин. Андой дуга алмаз хостаганыга. Кинне гулялидля. Белин. Вот это эти будет какая искусственный алмаз тугнан и тыва это. Он не те эти хома. Дебис. Уже он не мюлялиха Белин. Кине искусственный таз белый унен агаванкалан, хынатын битенгник быханка виспитал, чтоб келин джон спекуляция лаватын джен, кого бир калаттах бирдеян хынатах аусюз доллар джен. 0,5 калаткенна тюсюз доллар джен. Онны хынаннан белый бирдеят он атырылы. Туспа онны отделение лахта. А так, блин, нога кюшка, эти синтетические таз, особая болота, дигнах, бельдянга кисетду, хохту, тогонок пола. Вот он ту этилер баллары, тэжи, бу дигнах, айлға алмағаттан оңғылу бірліяны қайдар маркировка лан, ну қайдақту дигнах таз дейін, оны искусственная, ята искусственная, хымыя бірліян дейін, оны қайдыққа дейін, отчоғына биддері хына тэхін. Вот он, блин, данные эти ахтахмана кесетеля, но ухан эти американской авторитетной оценочной компании ба гемологический институт Америки, где кинья уже виноват алмаста на могут бриллианты нагнала, блин, да. Только сертификаты, ман гуруллар, бәһәт булып та, а так оценка та
он туга тух патна хуах. А чё на холура? Ты не мне тух надо было, не? Голая политика маркетинга холура. А ты ларки е? А то байдён рюкзак ты лар блад. Хенеля дёнор лалларгар. Бу айлга таатан холу бриллиантён турар. Хена туга хурлан турар. Антон бу искусственный ден. Он рутаста, но киннер туху таллахтар на биддер бу. То биге республика олор дупулдай холор айлга тахаджин жиннахтас онтон ол урдуктук хынаныхта онна жон атларгар ордук тух үшөй болуп тахты то билин тухтен ханга поколение ким дидле технологической эдер чат билин о болгу жон курду мынык предмет олускаши уханны баба. Кино $2000 тюлям ману бриллиант тугахтар или $2000 iPhone, iPad или путешествие Android дунекей явахтар. Конечно, кино он турпа вахтар. Белен хан тухтарин бараханалан батыханна Android дунекей явахтар. Олгин билинге хан поколение, конечно, тебетун хуя. Ирахан, блин, он ману такой духатул, хаджаканан. Интерьер, ультетер кодукте. Да, ханга, он на тох, дигня на лахана, биги Алексей, эми, асенк, сидигаем было, биги уделя пит искусственно та, он пит, и бит на тута, он хуан такой та тохтата на ва. Микроскоп на кадакана, икен искусственный или натуральный тохтатын. Он нужен улет, он нужен левахан, он нужен таха кытана. Просто битахан миллионан хыл хиранныга хытаман костумут, битахан болвана икене дилехига. Эми он нужен условия только түгенник. Алмаха крылачылар сташтарын туынан айттылар. Дерете пенсияғын тақсарға... Әппеттеме кәтебам болысқа, әппеттеппен так бары күндік үйрені мұрамбыт хүйбәті таққа құлылы әтебет. Бігіріп отақ, бұнда хақа үйрі әбіқтар, хорауқ олатты біріндеріне ке үлерге хиддалар, жарықтынар ке әлбіқ. Оны ол әтес таштыра барата ағылылар. Оны бұл ағыран күтісі күлеті пенсия әдді таққар туаққа кейсер. Оны бұл әдіңі емен ағыран сүк, оны ағаяқ. Онда болғанда те стастыры барта ағылдылар. Онда бейін стастыры пенсия бардылар олаттар. Онда таққа құлына да дейін. Именно ағыранқынан... Ойникен ағыл. Ағыранқынан... Стаж. Ағыранқынан тоқтала күлі пұлықтақтар дейін. Оны те таққалырыр проблемата дейін. Білін те екі түгінші ғылғы дейін трудовой тору тұттын. Онда нағат бақ проблемы ескер олығы. Оны те әбіқ Оны тірілтелері пенсионның фонға отчисление оңғылды бұты. Атақ дейінді хотан мәлдері бет. Онды атақ бұл бәңі жері, әтергі жері, бәңі жері үлі дейді бі үттін пастаны бейгір ләбі жомық болды. Оның бараларын түн білетті бұд, оны түмі ете түгір ете ұлған проблема бір өттінен. Оны хорықты футтағылар, қайырлар. Оны хобот, бұл хоботтар тірілілер, оны үлілілер, қандығыр хобот әстен қалар. Кемелі документын онын оңғылды бадақ болар, ол документ хүйтен қалар, архивпы тұттыр бадақ болалар. Өттенеме онын құмағық өз күйір. Неген әнлерді білген әббақ кейі хейті туғамаққа хүддер. Мен ғана бар тұбары білі көрі хүдде өт. Орықтар әте тағыстылар. Онын бұл үтшеті ұйықтың сәп түден. Үйталылар, тәйінде өріқтірілтеті бар болықта дүйінгер. Вот бала ханабыттен, бейіне бала ханабыттен бұл әстебәте дейін әті болады. Бейі бұл бұт, білбейт, опып бұтын. Кеме қары? Білген даны бейі қалыры мешталы әті, бәбі дәбілген қапсеттер әті бітті. Бейіне хаубер жонлар, надалар дейін. Бейі әті бұл, бейі әті тақы құты дейін. Құрутын, құрутын бар болуқ тақты. Кейі Тоа на во армаха крилачилари во республика каде вид белетилер додиен вид тој стати вид. Тега ово хунтау баста калмас
оңголтын кенттен хүбибесу вах юбилей тәйбитті. Икке хуваата, үсуваата. Онна памятный знак оңголтын 25 летте. Бүтінілерін ұңыттаны оңғынтанғы вахан мүннек болбута конференция көсі хүбіата. Японияттан о үлелеға дүйт менедірі тұқуда денгейкәләй дүйті. Ол кіджас. Ukkohovotiehti den yllä yhtyön kanssa yllykety tahyhomo hyvä vuovuttaa ja ämiä yhdessä kan yllytä kaikkea yllä yhtyä. Männe vielä vatsapka iti kanik teritellerge yllilihi juokkety den iitallar onna bu kahanga diiri almaa krilaukkety. Bu hakairi almaa krilan tahra iti. Minä to. Aliksi ja. Tämä vastaan turhaa halautam. Antan bu toon besulaha. Мана катас бегелегер онна увай ноя никогда говорили с тем бар кине на домни труд тен эти Михаил Пимович эме тугавит толкуя ты херигер дене дивин именно ты херигер ки сюгене нер олору хоқтақ тен кине толкуя дабыт эте онна ол дегер доларон агаран кылыя кашап тен теп туаққаны каракай сыгас бұтол оннан хаямын онны лелегер бит мувай бар. Он не мил лиги дивити ман нуктака бен боравала опыт. Она та но та масса мене ке бутчаги кай бат тохтара була. Он та тохта опыт, тохта он та бу хакайри би саме билдер история лах са кадай манден бриндан бар. Ол теритта тохна асуллах ги битим. Он та ол теритта тем яграншине ки битим он та бу хасулла хадирулла прив ис битеген тоо кытайдыр кытта каяпты булгай халлата китенчи оналта оналта жери кылта ола жоп тылай мына японский японский дом деңе солай привычно тоо бутра ге ики ге тутандар онна ти холай ховот он холлана нал то местеля ховот леле бита онна нар үли хиттупи онна билген ана отерте бар бун онтан атан тан онда улга ховот кана дим кашпата аманлык. Мен хунтарда азовокка 95 жылга де жылда бити. 95 жылга токпутун багаханаутун кеңилге таккан милиякка ген оттагытта кепсетен бу якутская коробка кыган келе туймада краун даймонд деген зоокка лаки бит Филиппов Михаил Викторович это директор бит. Билим бехи кепсети битен токтолук энтен салгыпыт бехиндин бирге болуп. Эгит этим чагарар хуун түймәгә көрегот онна истәгыт беге студия утыгар сагалардан бир бастык алмага кырылачылар. Алексей Ноев онна Артем Федоров келин элҗетти олар дере Артем Декабрович бу үлән камнан туынан кәсән испитен онны багалыста алгынд. А, вот икитеча икитеча хылаха ул туймада кагандай маңгөлле хиҗән. Туймада дайман производственный центр ден ухан завод аспыта. Бүтүн мунян хомуян ухан завод улуста мелкай тагынын обеспечигинен гагыла ухан кен. Хадашчала хавот. Онна технологинен мелеки бити. Технологинен мелеки бити. Икитыгинча тюэта улаққа сақадайманга японская компания келен. Тохтык кадин. Эми завод аган аган калык кадин. Он японская компания атан. Он кагала полон эми топум я битим. Эгерчим мег. Он как раз Алексей Ноевтын он виси сыпит. Та он не найми он манан кассам билет. Тянна киен эми технологинан үлелен. Билинге икки тыгынча 19 кадин үлелен битим. Сакандай манга. Икитеринче он кеуака генеральный директор вот ол кенеттен 19-ка үлебит агыян токтан мен атын тайтта көшпүт. Бегер статьютер ер алу. Алу болгой ут. Алу.
Алло. Алло, истебит, истебит. Алло, тох. Алло, истебит. Истебит. А, мен тебе вопрос берер гынабын. Ага. Беребин де? Берегин. Ага. Туймада даймас... Исте хагарадис. Туймада даймас тоғымысындарға акция атыла бұттыра. Оу. Ите акция туғынан бағалысты. Бағалысты айты маңду. Бұ беге, беге студия бұтығар алмаға кырылатшылар. Олар-олар туймада дайман салаттатығар сығаны оқчан. Онан ите бұ беге бүйінгі беревіт тематығар сығана суық. Беревіт бітірі чүгағаты онан бағалысты бұ жомутығар сығана бапыруғы ұйтығыны берін. Бұ ике түгінде еге японлар қолырты бастықы алмаз бұ... Совместная тельтеата остатки сакая Джапан Даймон деньги. Да. То он и кила он то керидер кто улелев кто катайдер кто то хайдо хуле барарете. Лору битехигер катайдер кто улелев деньги. А то би икен улелев катайдер как биттера. Сака Даймон то инвестор был аннер кирен киреннер он нуде. Качуга нуде. Качуга таслалар это то би он уран берачивал. Он то ига каската хай икет он чата хай дюпта. Карат. Икетин жакараты кырылан таара. Оңорон таара ретте. Эл багылдан такар. Онну күтүлө лайпит, онна кредиттерге кетте, кредитке очаган үлүй жамбыт, кредитке икки таахан бу путной дүйбүнөм. Тан онда то баштык то би Израилдерге кетүлө, ивридерге кетүлө айтым. Тандар онну комуктар кетте баста болур. Основно мен инвестиция болду дегенден бу. Кинилер качы каяндыр. Кычындан. Би ноёмны эле хет куду болар балак бите. Атын бу эпикети саха саха сен кырылачылдары жогурдактар шүйет астыр ол эти күрөк тегилеринин бар этилер дуна ака агранчиктер төһө шүйет астыр кырылан таарылдар. Уруттон күрөк па болар ата болар. Уруттон па болар деп бит. Тон ассоциация бар ата да. Тохты привите бриллиант аткен те ди. Олар териялдар ата, но бу улус ая бар ата болда ди хобот. Аны онно кыттар деп бит, конечно. Аны мен дип ата 16та. Бастыкы күрөк тие китап бар, аны 16та хап тоок бар ата. Ке. Ол ата 16та хобот болар болда ди. Аны кудук постоянно айтан. Хылай албакта болар ди. Ага. Вот надо было, индивидуально надо было это. То сакага шикта туна техмандах на бу битек уникий холта но китайская компания Ива Даймон ден лилайпит. Вот ол компания бильятуга производство высококачественных бриллиантов те. Манна уникий лака келеман инвестиция, ханга оборудование тулган, он белый технология, он завока, килден дахтарни беги топутнан жилигите, беги параметрин да бутан беги бирбит топутнан жилигите, это турте, нага идухач талахтас, он на бата китайская технология келбитте келеман бастан ханава кине биги китайская технология жайыкта жана бутон биги токтамы ток манны китайская технология он российская технология кен биги лектахта ден тосам бут биги жана бутон эме кимде аны камсатта батакпыт то жакына бастан келеман ей нон то куханы бит манны лелеве кыт он хатава тевик китем бобута. Конечно, и катутен мандык кыркы кисиле болуну ачыва. Так окуган жом батак просто мандык обсуждение вопросов те. Оттан же келин үлелемаган кине оказывается кине үлехетте бата мандык узкий специалист. Би операция на тылыр, он атын үшвей дыңа бата. Атын бе жанна бұл пола ана олғы қолатақына универсайны өлі айтта ба. Жоқындық мұнды күлелен офсайты болан бе жан мұткені өретәлі ол бұйыға бұйы кенеттен тұғы өріне өрет. Ондық күнен хылан ағын еге мұнды бәбәртің ұтта ұттыған жа
тухпут тахы быта поездус вот он на поток тахар бупут. Оттан тухтан хылтан ити хаян каллы тухтады. Оттан немея ищи андак дутары малыганятта немея. Динан завод инвестиция киетуа постоянно качхам ба цуйоту ха пуйзус продукция тахаран экспорта на туата конечно качба камнастагын улехте ещё камнастанова ба та стабильного но алмазный бизнес тенисе тух нага искованный тух калбарха голос хас бес алтагы болбо кризис келе ол келді дағаны жоқ атыласпақ болды дағаны атылығыра атчата дағаны барыта тоқтан барыта тоқтан ол анды дұтағы мейлбо экономикеттен барыта мандық сетімінәк қанна өтуға қамсаты оған ғазу аты тоқтан ал ағыян қанны көрі хоботын бір хабылар қанны көрі қандыр атыққан қалар атын әлбәқ дегінен іші оқсулақ конечно бейдемуд у халатта бу полана мне тохтих кажи подушки безопасности инвалид. Ол телитага тиге. Да, телитага вообще тохти не ви. Ти хакаиге вели халатта мандык би единой политика вагуата. Кас бидди халат тустуна. Бебетнен. Тустуна. А, тустуна. Ол хин, онду, конечно, тохка кризискеми Эстен қалылды. Эстелді. Дегінен оны мандык ұлттыма дайман бастағы туға хөбе бит малғынет. Бит оқ тәйтті ба, оқ тәйтті мандыға тұғылаған. Централизованы болар болар болы. Оны бір туға дейін мәне аварды, әмейті тұймада ханған тұлығы хақайры кімді білбәді бит бар ше. Болады. Оны специалисті біз соқ боланнары. Ол дегенен барытын білінге біте олдар, білінге күндік специалистті бағылар өте олдар, тұймадайман бары дарсы білінді үлі тұрар болын сөбеті олдар. Просто ол кімді аны туыды білбет тақ, мәне олан... Саңа сағалағын бұлда, де? Аха, саңа сағалағын. Аңдай дүгеті қасымы сүйінен сұл жарықтамы жарықтар бұлда. История еннады. Еті индустар еңен. Үйе тұқары бұлда кеңдер. Еті Израилте аңнар еңен. История еннады. Қасымы дүйті. Оны бігі, ішіма мені қаджа қоттаған асып бітті аңды бұл. Қолы бі тәйтті мандық атылы тәйтті бар еті олып инвесторы каста мүкемеге ағаяқтағы ол кейі қабирын, ол кейі постоянны бейгігі атығы ол бүкей ол. Той жақына, әмескегел бір байы туғы итарай бәттір ұмықта. Кене болғаны, израильтіянна, индустар бар оған әлігі өзіна жынна. Кене бартын таңалаттын байықтарын тұспа хоқонлақ жынна. Кене біл әмеске бай бүт жынны, итарай бәтті. Сәрәқатиелдер. Сәрәқатиелдер. Ол хен білі, бігі жон бұд, бұнды білі, өр үлелеәбі деген олық авторитетті әтірліктені күтті біддәк, бідге қиылдыр. Оны бігі өретелдер ба? Бігі ондық тұқ бұттай бәтәк біт хүйхамы қылақ дейін. Аңа сағалана неген етіндік, кризис ең болан, кризис тартта неген ұлтан. Тоны ол кризистан тақы көтті, мен оқан тұқ нада болады. Үлі баран, оны централизованы батын, манды қатықтан, тұғырығынан, бір кемірі қаяқта аты болды. Қаяқта аты болды. Оны тұлығы етергедері ховод бәті тұстығынан, қайда қамнасқын берелерінен деп күддік. Кім қая директор тұғы тұқ күйді абытынан, даже ол тоғысылығы бия болады деп қатшы оббақы консервінен берелер әді қамнас бұды. Ким директор тугу тобул бутна не выкупдук булади. Оно во все улакан улда бар яхта эбите улу чулага. Тем берген ите крылыр производство хергетүлүн хеп то сакайдыгар. Тем бири бага хана оп була. Бага хана. Бага хана оп тонна тон. Бири хергер була тем бири бири не улдиге бадем бадем булак бут. Пока не поздно. Бири нуже бири. Хагалавыт чоннор эссе дагана үлели хырттактырына да, өттәттір өйіретен өйіреттен дайш өлі де. Қолу бігі тәйтті біт өттінен ұлақ бұнна. Бітәк жұмұтын бігі хылан ағында өтті өтіқтіп ұрап өтті. Онына білігін әтті біт өтті, өлі көрінің ағына үңі ұлақ бұтті. Оны ханалық кәтәрлі, но
Инвестиция на сырье. Он аты хайда барарын бартын толкуй дохын. Андай дырыны гар бартыр тақсынады. Олар кырылан барманнан жүкіскай қатыларыңын дақа. Ол алаты олық бұт арқайты. Россияннан андай дынан барды қабиндері. Бастық тұран атыла батарар тұған ады бұл. Паналын ады. Өтті біддері қам сағын дақар бұл. Скалакка леди одохына ухавақ. Дажал мұқтар ол маны скалакка бәтті қасыр ғыты ақтақ кен бәтті. Оны қыралалар оны дашылдан бара тұр бәттір. Оны ғыты ғоқтақ. Қамсы тұр ғоқтақ кен. Қамсы тұр ғоқтақ. Әм мақтанамын. Санатоны күнді істәйтшілер біт, оны көрәтшілер бүгін бігі студия бұтығар сақаларттан бір бастықы алмағы қырылатшылар Алексей Васильевич Ноевхан, Артем Декабрич, Федоров Кәлін ғылдеттатылар. Студияға режиссердар Мария Новгородова, Ольга Степанова, эфирі тачы Эдуард Урдых үлілетім. Әтенге болын көрсеуға дерем.